Oo, yan. Tapos si Budema, Cebuano. Cebuano. Sitara. Wag ganyan yung clown. Nagbe-business. Wala mas pwede kay Nico. Okay, dati pa yung Nico. Nagbe-business na yung clown. Nagbe-business na yung clown. Ano mo, padala mo. Hindi na, video to eh. Picture lang ipapadala ko. Mamaya. Pag-video ko lang mamaya. Lasing na. Nanay niyo yan? Ano yan? Loom kuya. Spaghetti. Yung kutsinta nyo. Yung buto. That's all.